Union Home Minister Amit Shah para January 20 din Free Movement Regime to hatai di kena desh aro Myanmar border te fence kuribo koa piche te charcha jai ase. Khiamniungan Tribal Council para janaishe ki Myanmar te Naga areas thaka majo te 182 Khiamniungan bosti upor te ase aro center para Free Movement Regime hatai kena border fence kuribole faisla lua tu tate thaka community karne bishi dukh aro dikdar hoi jabo kuishe. Council para 3rd February din statement olai kena Government of India ke kuishe ki Manipur logote compare nakoribi, kile mane Khiamniungan manu khan tu shanti te thaka aro shanti khushi pa jati ase. Council para janaishe ki center para kala tarika para illegal substances ani thaka rukhabole FMR scrap kuri kena fence otabo koa tu unjustifiable ase kuishe. KTC para kuishe ki bishi bhag manu border laga duita phale bi mati thaka khan ase aro jodi border te fence kuri dishe koile kheti bari kuri kena kha manu khan karne bishi dukh hoi jabo koi kena janaishe. Council para kuishe ki Myanmar bitor te 182 villages ase aro India bitor te 46 bosti ase. KTC para center aro Nagaland government ke ITC tan ke infrastructure aro development programs expedite kuribole binti kurishe aro kuishe ki the Act East Policy tu release kuri kena border laga duita phale bi shanti aro vikas anibole koshish kuribole lage. Council para kuishe ki jodi center para FMR scrap kuribole force cholaishe koile kinika hoile bi swikar nakoribo aro KTC para counter kuribo koi kena janaishe.